Ensonga eya abayimbi baffe ab'omu Busoga eyavuddeko okuyitibwa ku poliisi enkulu ey'e Jinja nga ensonga yeekukusa ku takisi registration number UAT 057N. Takisi eno ya mwami Tadeo Muwanika ku kyalo Wanyange Central, alina driver we gwe bayita Abedi Ntambi. Abedi Ntambi yawa driver munne gwe bayita Yakub. Kati Yakubu yali avuga kibaluwa. Ng'ennaku z'omwezi 27 Desemba, abayimbi baffe abadongole Nakagolo Edith nga ye Lady Peace, Isa Mbago, Sajjabi Muhammad, Ngobi Steven n'abalala baapangisa emmotoka eno bagende ku tuwa kubanga baali balina ebivvulu mu bifo eby'enjawulo. Yali sizoni ya Christmas na kuyingira mwaka mupya. Kati bwe bagenda mu trading center ye Buloopa, sub county ya Buloopa mu district ye Kamuli, nga bali ku kivvulu, emmotoka nga eri mu parking, bagenda driver Yakub yagenda okulaba emmotoka nga tagiraba. Kati nannyini mmotoka Tadeo Muwanika n'afuna amawulire gano, kwe kujja ku poliisi yaffe eya CPS Jinja ne yeekubira enduulu ne tuggulawo omusango gw'okubba emmotoka. Bulambalamba nga tulina otandika okulondoola Yakub aliwa n'okulaba nti tutrackinga tufune emmotoka eno, era ekintu kye tuli mu kukola bulungi. Naye ng'oggyeeko ekyo nga tulina okufuna n'abayimbi bano abaapangisa emmotoka. Era olunaku olwaleero tusobodde okubaggyako statements ku driver, first of all nannyini mmotoka Tadeo Muwanika, driver we Abed Ntambi, then ono driver gwe yawa okuvuga ekibaluwa Yakubu, oyo ye tuli mulondoola, tetunaba mufuna naye tujja mufuna. Then n'abayimbi bano kufuna statements zaabwe, Lady Peace, Sajjabi Muhammad, Ngobi Steven, Isa, then n'abalala betutanaba kufuna naye nga nabo bakuyitibwa bajje batuwe statements zaabwe bagundi abadongole. Naye olunaku luno mulimu amawulire agatali ga ssanyu, amawulire amabi nti omwami Tom Kimalyo afiiriddwa taata we, ate nga ye bba wa omukyala ono omuyimbi Lady Peace. So Lady Peace afunye police bond agende akungubagire asezaala, ne bano banne nabo bakufuna police bond nga wetweyongera okulaba nti tugaziya ensonga eno okufuna taxi n'okufuna Yakub. Naye ekibuuzo ekiriwo nti one, Abedi Ntambi yali mu lukwe oba nedda? 2, Yakub yali mu lukwe oba nedda? 3, abayimbi baffe baali mu lukwe oba nedda? Ebyo ebibuuzo byaffe era tujja biddamu ku budde obutuufu, era tujja bategeeza. Twapangisa emmotoka evuga abembi ng'ennaku dh'omwezi 27 ng'abadongole tukoze gurupu eri nga tulina tuwa okuva ku 25 ng'ennaku dh'omwezi 17 Januari nga tulina tuwa mu nnaku edo donadona. Buti ennaku dhira ebiri eriyo emmotoka eyatuvugaku yagolola. Buti bwe twamaliriza munnaife gwe beeta EZD yakoba ati mulikwenda mmotoka enavuga abembi, ati ndina muganda wange alina takisi gy'avuga, tumukubire aide mumusasulenga akasente ako. Yakubira omusaadha twatandika okola ki okumusasula sente nga bw'atuvuga. Abavuga mwatuuka mu kifo nomwafuna loogi mwalambala mwene yaba nga avunaanyizibwa ku mmotoka ye. Kabiri n'ekyo mwamusasula mwavaawo mwaja mu kifo ekindi. Buti bwe twatuuka e Buloopa ife twali tulina show. Ya KBS Radio e Kamuli. Aye abembi baife balina osigala agho bembe, bwetumala okwemba e Kamuli twidhe tubaagaane twigalewo show. Saawa oti saawa 67. Tulina, ndina munange gwebeeta Ngobi Steven akuba gita, then muyambaku. Bwenali nankatuuka nti, yankoba ati baaba nkubira nembe, naamukubira yaayemba. Bwemala omukubira, nakubiragho agho omuntu owundi, nali nkaakubira oyo owundi nga akaali kuva ku siteegi. Omukyala yaava ku mulyango asoloza sente yakoba ati mulike eno, aye emotoka ya etwala etambuza abembi bali kujiira egoloire. Twasuula agho ebidongo twalumuka twidha eno ekuliya. Twaja otuuka kuliya nga emotoka eziragho bagitwaire. Twakoba owa polisi nga bagiibye. Aye nga bali kugiiba nga driver waayo ali kumpi era yali eri kusimbula nga ali kugibona. Emotoka yatandika otambula yakoba ati eh emotoka yange eziramu. Yali wano ku mulyango nga ayemeleire ku mulyango alengeza endongo bwalengeza emotoka, bwalengeza endongo bwalengeza emotoka. Kati yalengera nga emotoka eri kusimbula mpola mpola kati eh emotoka yange bali kugitwala. Yaja otuuka wale nga emotoka eri kwingira oluguudo yagolola swi, yabingaku n'ebigere nga tasobola yaira einhuma baafuna piki baabinga. Twena baatukobera twafuna piki baabingaku byalema. Twaja okwira wano tiyaleka mu kisumuluzo era akirina, aba nga yakisigala nakyo mu ngalo. Tikobe nti akirina kuba saawa dhino tidhi waali, aye yasigala nakyo mu ngalo. Abaibi baali oba na kisumuluzo kindi oba baali na magezi gandi. Mperaano bwamala twabaagho twabaagho emotoka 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 yabona nga 11 edh'obwire nga anoonizaaku, nga aliraga nti anoonizaaku bidemi. Yakoba ati bana munsasule sente dhange dhenkolereire olwaleero, nje ngemagane ni mukama wange tunoonie emotoka. Aye nga kabiri emotoka eyo tiyamuweebwa kuva ku mwene yo, yamuweebwa okuva ku driver eyali agivuga nga mwene avuzeemu kibaluwa. Era enaku edho dhe yali atuvuga nga yali avuga kibaluwa nga driver wakubiri okuva ku driver asooka. Era nga omugaiga tamwidi, nga driver mwine naamwidi. Buti bwe batwala emotoka, omusaadha ye twena twalekera omuwuliza yatulaga nti bali kunoonia motoka. Ife twaja mu maiso n'emirimo gyaife kubanga twayenda olipooti, twaja twayenda olipootinga nga aye twena byetulipootinga titubidi, nga n'emotoka yeene nga ife abembi abadongola ababiri nga tumaze nayo enaku isatu nga tugibona aye nga titugyetegereza na namba plate. Kati ate ng'ole atulaze nti ali kunoonia motoka ni mukama we. Twabaire tuli agho olwaidho nga baidha bagema muna Lady Peace. Munabayi yeena baamugema nga bali mulanga olugezigezi. Bwe baakobye batyo mbu babaire baligema Lady Peace, Munabayi yaabaleetaku olugezigezi yeena baamugema mbu ekyo kye baamulanze. Then baagema ni Ngobi Steven baabaleeta ku CPS e Idinda obwire. Aye nga ife mu kubagema titwabairegho, twabaire tuli Kamuli. Buti aye nga balija kugema bano nga bamaze n'okugema driver mwene omutuufu eyali mwene motoka, eyali eyatoola ku mugaiga emotoka, yeena ali mu ikomera. Buti ife bwe tutuuse ghano twabuuza tuti buti ife ni bano balina musango ki? Baakoba ati bano boogerangaku ni driver ole eyalumuka emotoka gwe yabuliraku, era baabatulakinze butulakinge nga boogeraku naye. Letiisi ayogerangaku naye ni EZD nga yeena ayogeraku naye kuba EZD ole muganda we. Driver ono eyali n'emotoka mwene mwene yalumuka. Bwe baagemye driver ole yaakoba driver, yaakoba gwe yawa emotoka, yamala yaakoba ati aye yaja kuvuga badongole. Agho we twingiriramu. Aye saawa dhino wendhogerera twidhye ku poliisi nga ni boona bali bona omusango tuzira. Era batuwaire police bond twenatwena ni bano banaife kuba twena bwetutuuse batulaze nti tulina omusango bayenda otwingiza. Aye tumaze twadema okwingira twasigala kuliya awaye nga twena tuli basibe nga tulina oyamba ku poliisi okunonereza. So batweyimiriragho nze Imalagala aidye wano, Kadabada yaidha, batweyimiriragho twenatwena era tuli kuliya. Ngobi Steven ali kuliya, Munabayi ali kuliya ni Lady Peace ali kuliya. Olw'ensonga nti emotoka ife bwe twagipangisa kai twali tulina kugiwa security kuba driver waayo yaidiramu ate ate yagibona nga eja. Ate n'ono omugaiga gwe yawa emotoka amwidi ni gwe yawa emotoka yeena aidi gwe yawa emotoka. Ono anweze ono, ole anweze ole, ole anoonie ole. So twabanga omusango tulinagho kwaye nga mutono. Kitwekuusaaku olw'ensonga nti niife abaali n'ekivulu ekyabuliraku emotoka. Enaku dhaali edh'omwezi 31. Abadongole bampangisa bansasula okuja okubemberaku ku show yaibwe. Nalina show dhaali isatu mu bufunze. Nasookera ku Town Hall, navaaku naja nayemba e Mayuge owa Gazampa. Ku Town Hall nayembagho saawa dhaali ova ina dh'obwire. Navuga natuuka ewa Gazampa ku saawa nga dhija mukaaga agho. Namala okwemba then nabita Iganga Walugogo agho natemera agho nti okuja e Bulopa. Kati nja okutuuka ku show nga bankoba ati baibye takisi. Nkoze ati takisi etya? Nti ey'abembi, evuze abembi okubaleeta abandi. Konze bagiibiire gha nti ebaire agho. Nze abyo byenakomaku otegeera. Kaakati mba ndi agho abadongo bankoba bati, ah, show dhino twali twatimba nhingi waire twakobera tusonighe aye tulija kusasula tweyongereyo nga tutambula. Twayongerayo nga tutambula so ebaire nga tuwa. Kati dhuuzi eriyo ekifo kiri ebeetayo Nakawa kiri eyo mu Buyende eyo ye twali ye twava ni twidha e Bulumba. Bwe tutuuka e Bulumba buli omu twafuna guest house buli omu yaafuna luumu mwakola ki? Mwawuumulira. Mba ndi agho oyo omughala Red Peace yaidha yankoba ati muna eriyo abali kunkubira amasimu ati kodi bali kwenda kubakolera bulango bwa promotion biki biki ati aye nze mbakobye ntya ndi Bulumba bwemuba musobola okwidha mukole ki? Mwidhe. Ndowooza ghaabitagho edaakiika nga ana bairamu baamukubira nti tutuuse. Aja okufuluma yetusuze okulinga ye bali koba nti ye bali nga motoka erigho. Yaidha mu luumu yange yankoba ati munabayi, muna abantu be nkobyeku bakoze ki? Baidye. Ati aye omutima gwange gubeekengeire mbatiire. Nambuuza olinayo omusango? Ati bbe. Nga nze tirowooza na ku bya takisi, nga nze tibirowoozaaku. Namukoba bwe bairamu okuba bampe nkole ki? Ndhogere nabo. Bwe bairamu okuba naagema simu ya Peace naayogera nabo bankoba ati omughala mwene simu yaali akonze kizibu ki? Ati ate tubuze amafuta gaife kuva Jinja twidye eno k'aye atandise kutwekweka. Atukobye twidhe eno aye k'aye ali tutweka. Naabuuza ghaligho obuzibu? Nti aa tuli kwenda ye n'eisimu ly'alina. Tulina bye twenda twogeremuuku naye. Ko nze imwe baani? Bankoba ekituufu nti tuli baisirikale. Aye ng'ole asoose kunkoba nti babaire bamukubira nga bali kumukoba ati kodi balina promotion gye benda omuwa biki biki. Ko nze muli baisirikale okuva wa? Ati okuva Magamaga. Nti oo, ati aye tubaire tuli kwenda omughala oyo tulina bye tuli kwenda omubuuza. Aye ali twekweka naaka nti ah, bwali mukazi atiire kuba tabaidhi ate timumwinhonhoire ndowooza kituufu. So n'okwidha yendi nti aye kandidhe agho naye. Ah, kati nze bwe nafuluma bwe nakoba Peace nti tugyeyo, naaka nti aye tuyinza okutuuka agho ke bankobyemu ati baisirikale. Baakuta mu mmotoka, baakuvuga, twaloba ategeera ye bakola ki? Ye bakutwala. So kye tube tukole, tuje ku poliisi, baidhe ku poliisi ni ghe bakutoolera agho, tutandiikire agho okunoonereza. Naamuta mu mmotoka yange gye nali ndi vuga, naamutwala ku poliisi. Bwe twatuuka agho naamukoba nti sooka olinde ova mu mmotoka muno, nsooke mbuuze OC ono ki? Kuba bankoba ati bajiireku ku poliisi agho baayogeramu ni OC. Naaja naabuuza OC nti abasaadha bati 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 abayogeire bati baidyeku ghano? OC yaakoba ati baidye ghano. Ko nze abakubira eisimu bakole ki? Baidhe ghano we tuli. Baabakubira eisimu baidha. Bwe baatuuka, baatuukira ku nze nga ntyaime agho. Baanamusa, bankoba niiwe gwe twogeire naye? Ko nze yee. Nti eisimu ly'oyogereireku liri gha? Ko nze liri ni Mwenderya. Nti Mwenderya ali wa? Kozi ghaligho obuzibu? Mbabuuziza, ghaligho obuzibu? Aligho aye nenda kutegeera alina musango oba bbe? Ghavaawo omusaadha mulala ati totubuuza oba alina musango oba bbe totubuuza. Muna ng'akoba ole mwine oyo muteeku empingu tuje naye. Ee, naabuuza muntaaku empingu dhitya? Dhaaki? Ee, olutalo lwatandiikira agho. Bangema, bantaaku empingu, bambuuza Peace ali wa? Naabakoba nti ali omwo mu motoka. Nze bankoba ingiramu eyo emotoka eyaibwe. Nja okwingira mu motoka ng'emundu dhiri oti nku dha kufumba. Naadhiniinaku paka einhuma y'emotoka. Baadhiyoolagho baadhimbisa ku mutwe baadhiyuwa einhuma. Woishi! Baadhiyuwa einhuma. Naamanya nti bano be ngwireku bajaasi. Baakoba iwe tulija n'iwe oli kulemesa emirimo gyaife. Naabuuza ate nnemeisa ki? Kati nga mu ekyo gwe bali kwenda, bali kwenda Izedi. Izedi muganda w'ole gwe baibaku emotoka. Ate mbu bo boogeragania naye, boogeraganianga naye obwire. Baabuuza ki ekija mu maiso biki biki. Kati n'ono Peace baayogeraku naye. Ole ole driver yayogeraku naye ku simu ye. So kyova babaire bali kwenda akozesa mughala, omughala afune omulenzi. Yes. Aye nze bwe natuukagho kye bataaninhonola. Ni ghaba IZD singa baaninhonola bwe nababuuza nti ghaligho obuzibu ni bandhiza ni bakoba ati tuli kwenda omuntu ono n'ono, baali bamukola ki? Bamufuna. Oba ti ekyo okubaamu obuguminkiriza ni bakoba ati kasita batuuse ku show we tuli kolera, bandifunye buli mwembi gwe bali kwenda oba buli muntu gwe bali kwenda kuba yali aligho. Aye baataamu okubuguma kungi. Nze banta mu motoka, baleeta Peace baamutaamu, baamukoba tuli kwenda IZD. Mukubire omukobe oti oli wa tugyegho. Kati baakubira IZD, kumbe IZD obude bumukubiire mule bwase nti ghaligho ekitali kituufu. Yes. Bwe bamala omukubira yaabakobera gh'ali, yaafuluma mu luumu gye yalimu yaalekamu owundi gwe yali alambaire naye, ye yaafulumamu. Baja okutuukagho ng'owawuula ali muti ni ye. Agho baira ng'obusungu bweyongeire. Baira ye ndi, baakoba niiwe okyankalainia buli kimu. Naakoba ezira kye nkyankalainia, imwe niimwe abekyankalainia ebintu byaimwe. Baakoba ode atukobera. Bantaaku empingu, baanigiriza empingu. Bankoba eyo motoka yo erimu amafuta ko nze nziramu, atwidhe agataamu. Gy'oli gy'otyamamu tuje. Baagema emundu ina, odulaiva yaagema ibiri, n'ono ali kunkuuma yeena yagema ibiri. Nga ndi oti bali kutwala muyeekera bandhiza mu motoka yange. Baaja ku seero baataamu amafuta. Kati ono Ngobi ono ghaligho gwe beeta Ngobi. Saagha yeene eyo Izedi amukubira eisimu. Bw'amukubira eisimu amubuuza Munabai mbu bamugemye? Ati bali ghano ku puliisi. Ati gwa ki? Ati gwa motoka. Ati me emotoka ebyo bibagemaku? Ati idha obabuuze. Yanva ku ki? Ku isimu. Weena agho ole ye mwisirikale yamukoba ati mpa simu eyo y'ova okwogereraku. Aja okumugha esimu yaakebera ghale ku lupapula nga namba gye bali kwenda n'eyo. Yaamukoba ati w'ono gw'ova okwogera naye saawa dhino mwove ghano. Yaakoba ati kale nze gwe nva okwogera naye buzibu ki? Ati tuwe gw'ova okwogera naye ono gwe beeta Izedi gwe tuli kwenda mutuwe. Tova ghano ntukuwaire dakiika itaanu ate tova ghano. Yaakoba ati me naamunoonia ntya ng'ate munkobe tiva ghano. Yaakoba muli kuleeta bwa muzaano ingira mu motoka. Yeena baamwingiza mu motoka twaba abantu basatu. Baatutoolaku amasimu kati nze bankyusa bandhiza mu motoka yange naatandiika otambula. Kati ndowooza abantu agho agho mu nankani amasimu gaatandiika mangi. Simu eyange yaja nga tibagirisiivinga buli akuba buli akuba aye nga tibiriigemagana bali kubuuza bubuuzi kayimba bakugemye kodi gwa ki biki nga bali kuvuna nga mu masimu ge bali kwenda eryange muzira. Ate nga nze eryange ku mu mpapula dhe balina namba eyo eziramu. Balina empapula nga dhiriku amanamba mangi nga aye muziraku lyange. Baakoba, ole yaakoba mwine nti ono tuje naye Magamaga tusooke tumwidhandhabe. Bakoba nze. Akoba ekiidha kiidhe. Banvuga okuva eyo twaidha. Naja okubona nga abakobye oje Magamaga tibaagheta. Baaja paka ku CPS. Baatutoolamu twaingira mu seelo. Baatutoolaku buli omu by'alina baabita mu nankani. Naabasaba ekisumuluzo ky'emotoka yange baakoba ati emotoka oja kugifuna nga oviire ghano. Aye tuzira parking k'aye tupakinge ere ye Fire Brigade. Konze kale. Baamaliriza bale bano baabatwala mu cells nze naasigala agho nga ndiku empingu. Kati ole owundi yaira einhuma yakoba ati, Oyo musooke mumutuwe tuje naye mu balakisi tumutooleku empingu male tuzira no kisumuluzo. Olwo omwisirikale yakoba ati, Be, tija mubagha. Ke mumutuusiiza ghano tumaze n'okumutoolaku ebintu bye, kale ate tumubaghe? Aa, titija mubagha. Muje muleete ebisumuluzo mwidhe ghano. Aye nga nja okukinooneza abantu abatugemye nga ba Flying Squad n'abaatugema. So nga emberanyi eva ku takisi eyaibibwa. Of course eikomera tiribangamuuku mirembe era olutuuka mu ikomera bakwaniriza Abasibe baba nga mbaati, eh? Embaati bwe batomera yiinaayo n'eva ebyenda ghaire ekaasambagala, eno yeyuna kulya byenda bya yiinaayo. Okitegeera? So, abasibe boona balabira nti bo basibe n'ono gwe baleese muki, bakwaniriza mu nhaniriza ya ndhawulo. Aye ekyayambibwa nti nze naja okutuukamu nga mulimu abandidi. So, bwe baayenda okugezaaku bale okungema, omukulu yaaka ati, Aa, oyo mumuleke. Ndibona bubi oba ni munabaayi? Ko nze ninze. Yaaka ati, Aa, ono mumuleke, wange. Ah, nze banta, yanta mu ka, banta mu, bampa akasenge, bampa agho piro. Piro y'eikomera eba, obona bino ebicupa bye tunwamu amaadhi bi Rwenzori? Yes, kati bakiyuwamu amaadhi n'eba piro. Eeh, bampa agho piro, bankoba nkuwe piro nti mumpe piro. Bampa piro, bwenzizika y'omutwe ghakuba endoolo. So bwe bwakya ku nkyo, amasimu gaatandiika obitangana agho, baatufulumyamu ife, twaidha ku paleedi, twairayo munda, twaira kuliya. Twaba ng'otuli oti tuzira musango, tulina omusango, kati nga tibiri kutegeerekeka. Baatutoola ku sitaatimenti. Twa Malagala yaidha, yaidha. Bwe yatuuse, Bambuuza, Chairman buzibu ki? Akaati nnonia abantu bange baka beeyimirire oje nabo. Bakadabadaba abairegho ba Land Soldier baafuna agho endagamuntu baatweyimirira. Kyanewuunisiza nti tyatwaire ghaire enusu ataanu ku bondi so tyategeire oba ndi n'omusango oba nzira musango. Of course nga bondi dha puliisi olina okusasula 5000 oyenda toyenda n'emitwalo 10 kisinziira we bakugemye. So ku luno tyakitegeire oba ndira omusango oba nzira musango, oba bakaanonereza oba bakakola tyabitegeire kuba kuba batukobye nti twireyo nga 17.